Oke, kita coba latihan Lovebird untuk mengudara. Di channel kita Medi 26 ini dia. Ini kita akan coba latihan terbang supaya burungnya bisa kembali. Kita coba sekali ya. Oke, sekali lagi. Oke, ini adalah latihan supaya nanti burungnya bisa kita lepaskan ke alam bebas dan bisa kembali. Ini dilakukan rutin setiap pagi sampai burung benar-benar mengerti caranya terbang dan kembali. Oke, itu dulu. Terima kasih. Jangan lupa di subscribe channel video.